Lakaya nakamotorsiklo na dunor ti ulog ang rupa nakalpasan na dinong parnati signboard. Iti baset na ti Abra Ilocos Road. Detalye, Bridget Mayo. Marigatan nga igaraw ti 50 ket siyam ti tawen na ni Hilario Balubar. Ti ulo na gaputi sinagaba na adunor. Nasugsugatan pa ti rupa na kalpasan ana disgrasya ti motorsiklo. Nagkapuday ito iti may sa video kebar iti pidigan pasado las 10 idirabii. Nagmotorsiklo nga agawid iti balayda iti barangay Yuyeng. Ngem na awanan ti kontrol iti manibela iso adinong parna ti signboard dito'y maararami da shoulder ti kalsada iti barangay Pamuti. Nanong parko talaga signboard din man. Turo entro. Di na dong parko. Hindi ka mo ginagwakon. Pulis ka no tinang ngapok kanya. Naawanan ti puot ti biktima gapu ti panakaipurwak na iti agarup 3 a metro. Manipod iti nakatumbaan ti motorsiklo. Kuna dagiti pulis nabartek ti biktima. Imbes asuruten na ti agkurba adalan. Dineretsyo na daytoy iso ana idungpar iti signboard. Di ko namin baka dyan nakikwana yung ti kalsada. Tapos di timpak na yung ti kalsada. Dakwana dyan yung naipurwak namin suna. Masansan nga iti rabii ken dagiti nakamotorsiklo ti respondan a disgrasya ti kapulisan. Iso a palagip da kadagiti motorista sa anen nga agmaneho no nakainom. Bridget Mayor, Balita, Ilocano.